Na mi amukela eka channel ya Xitatola Productions mi ri na mina Sagwadi wa ka 85. Namuntlha hi ta va hi karhi hi vulavula hi Giyani Land of Blood season 2. Giyani Land of Blood season 2 kumbe mhani ku ntlangu wa Giyani Land of Blood va teka production break va ri eka season 2. Va yi teke hi May hi ti 30 va tlange ntlangu wa vona wo hetisela wa season 2 hi ti 30 ta May lembe ra 2022, 2022. Episode yo hetelela yi tlangile and kusuka kwalano va ve va miyela va nga vuli nchumu. Okay mi nge ni ku va vurile, va ve va tivisa ka ti-social media platform ta SABC 2 leswaku ntlangu wa Giyani Land of Blood wu ta teka production break hi May loko n'hweti yi hela. Kusuka kwalano a va vulavula ngopfu vo tala ndza tshemba leswaku a va nga swi tivi leswaku ntlangu wu ta fika emakumu. Na mina ndzi swi kume hi siku leri ntlangu wu nga hela hi rona leswaku ri a wu nga yi mahlweni va ta teka production break. Ndzi nga tivi ku nandzu wa kona i yini kambe ku na swihleketeleriwa swo karhi kumbexana mina ndzi na leswi ndzi swi hleketelelaka onge swi nga va swi ve na xiave eka mhaka leyiwani. Swi nga endleka ku ri mhaka ya ti-viewership tanihileswi a ti karhi ti drop-a ku sukerisa loko va sungurile. Giyani Land of Blood season 2 na season 1 ti ve ti hambana swinene naswona vanhu vo tala va ve va vula leswaku ri va tsakisiwe ngopfu hi season 1 ku tlula season 2. So va vula leswaku ri ntlangu wa Giyani Land of Blood wu ta teka break ku fikela n'hweti ya September wu kona hi kona wu nga ta tlhela wu vuya eka TV va yisa emahlweni ntlangu wa vona. Xo biha leswaku a ku vangi mho ni ku ri a ku vangi na formal communication kahle va nga va va vikile ka SABC 2 ka page ya vona kumbe mho ni ku ka ti-social media platforms ta leti tirhisaka hi SABC 2 kambe at the very same time a swi ri kahle loko ti-page leti ti tirhisiwaka hi Giyani yona hi yoxe leti vanhu va ti landzelelaka kumbe laha ti-fans ta Giyani Land of Blood va nga va a va fanele va vike kona formal communication kumbe a va fanele va endla kona formal communication ku ri sweswi ntlangu wu ta yima hi ta tlhela hi vuyela kambe they just kept quiet. Vanhu vo tala loko ni karhi ni cheka ka ti-social media platforms vo fana na vo Twitter, they did not know na ku ri ntlangu wu fika makumu. Vo hlamala loko va pfulela hi vhiki leri landzelaka loko ra ha ku ka ha ku sungula n'hweti ya June va vona leswaku ku ri ntlangu a wu le ku tlangeni va nga swi tivi ku endleka yini. Why? Because a ku vangi na formal communication between Giyani hi yoxe na ti-fans. Va ve va miyela hi mhaka leyi, they just kept quiet. Munhu loyi ni nga vona a vulavurile i Fumani Xiluvani loyi a act-aka hi tanihi hi vukosi ka ntlangu luwa and then ya hi vona ni nga vona engagement nyana kona kambe vo tala a va nga swi tivi leswaku na ntlangu wu fike emakumu. Leswi swi hi kombisa ku they were not utilizing the social media platforms leti va nga a va ri eka tona. Ma ni twisisa ti-accounts leti va nga ti pfula ka ti-various social media platforms a va nga ti tirhisi hi ndlela ni vula Giyani yona hi yoxe the Giyani Land of Blood a va nga ri ku tekeni ka advantage kumbe mo ya let me say advantage a va nga ti tirhisi hi laha va fanele va tirhisa hi kona. Hence ni nga ku ri swi ve na swi tlhela swi va na xiave hi vulavule hi swona ka video leyi nga hela yi nga hundza kumbe mo ni ku the previous video leyi hi nga vulavula hi yona ya Giyani Land of Blood ku ri swi ve na xiave ku fika kwini loko swi ta ka mhaka ya ti-views. Giyani Land of Blood season 2 yi perform-e way too bad compared to season 1. Mo ni sungula ka episode yo kumbe ka n'hweti yo sungula ya season 1 na n'hweti yo sungula ya season 2. N'hweti yo sungula ya season 1 Giyani Land of Blood va kote ku kuma around 1.7 million views. That was season 1 hi April hi 20, was it 2019? I think it was 2019. Yeah, 2019. Yeah, it was 2019. So i khale nyana. But then Hi kona va nga kuma 1.7 million views. I remember the lowest a va yi kuma ka season 1, I think that was 1.5. In fact, that was the average. Loko va dropini, I think it was less than 1.5, but a va famba 1.5, 1.9, 1.7, 1 point, va ni twisisa, the average was 1.5. Now come season 2, the highest they got, it was 1 million 200 and what, or let me just say 1,200,000 or 1.2 million. That's the highest. That was November last year, kumbe November 2021, loko ku vuya season 2. And sweswo swi hi komba yini? Swi hi komba ku ri yi ve yi performa way too bad, way too bad. Why? Ku na ku hambana kukulu. Vanhu vo tala va ve va kombisa va ri mavonele, kambe swi tikomba va nga tekeriwangi enhlokweni, na vona va nga utilize tindlela to maketa hi tona ku ve swi ve na xiave. Now tive ku sukerisa kwalano yi ya yi kha yi drop-a n'hweti na n'hweti, ku sukerisa hi mpfhuka yi vuyile Giyani, a yi ri ku dropeni each and every month. A yi ya ti-views a ti ya ti kha ti drop. November they got 1.2, and then I think it was 1.2 and 80 something thousand. December they got 1.2 and 50 something thousand. January they got 1.1 million, and then February they got, I think it was 1 million, yeah, 1 million. And then March they also got 1 million, if not mistaken. But then April, May, it was 900 and something. April it was 980. May yale va nga pfala hi yona, va ya ka break, it was 952,000, not million, 952,000. So each and every month they were dropping, they were dropping. Leswi vulaka ku ri there's something they are doing wrong. Ku va ku va nge pfumeli, they will maybe va ta ku vanhu vo ka va nga voni, or they will blame load shedding, winter, but then there's something they are doing wrong. Even the storyline, it's way too different. Yeah, it has to be different, but it's not really that interesting compared to season 1. But that was not really the main point of this video. A ku ri ku vula ku ri Giyani yi ta vuya kambe hi September 2022. Leswi vulaka, I think it's 3 month production break, leswaku maybe va ta vuya va ri na something juicy, the juicy storyline, leswi vanhu va lavaka swona, the drama and stuff. Vanhu va lava swilo swa interesting ya ku ri what is it that am I missing, ma ni twisisa? Ku nga ri leswi swa ku ri I'm just watching because it's not too bad. Ku fanele ku va na leswiya swa ku ri what is it that am I missing? If ni nga voni namuntlha, what is it that will I miss? So storyline xa vona, it was not really too good. If I were to rate it, I will give them 7 out of 10. If in a scale of 1 to 10, I will give them 7 out of 10. Well, it was not too bad, but it was not too good at the same time. 7, yeah, I will give them 7. But yeah, va ri yi ta vuya nakambe hi September 2022. Other than that, moni yi tsema kwala, ni nga lehisi ngopfu. Hi ta tlhela hi hlangana ka video leyi landzelaka. Mi nga rivali ku subscribe eka channel ya Xitwatwala Productions. Mi share link na van'wana leswaku na vona va kota ku subscribe. Mi hi follow ka YouTube. Ka YouTube kwala mi subscribe, and then Facebook you follow us, Xitwatwala Productions, Xitwatwala News, and we have also have got Xitwatwala Academy, laha hi endlaku tutoring. If you want to be tutored, you follow us and then hi ku nyika the details ku ri u nga pfunekisa ku yini. We've got tutors for like almost every subject, so you just follow us, Xitwatwala Academy. Ku na the prices and how you can enroll with us and stuff. Thank you guys for watching. Ta tlhela hi hlangana nakambe eka video leyi landzelaka. Inkomu. I suka suka my baby, vanhu lava va ni zondela.